Kurobosongo goika moja na kurosugusu goika irianye amonese engima ano ga okonyora amangana amaye ayabene kurwa abagusi Global Radio engata ya mwanyage tingerega amato tukumanye omwanchwa omurigeria we TV ya AGR nigongo kwarigania ase amangana amaya asenje gwikirano gunatikire aiga semese tugora lili tukerigaria lero kone litangani tanyora mangana yo asenjera ayogenge nigo twanyorete chibilioni emerongo ebere na ibere ekyokurwania oburwaire bwa corona aiga Kenya umuwaziri w'ekibesa Ukuru Yatani otebire abantu bande 2013 batukire n'oburwaire bwa corona nainde aiga Kenya na umugavana we county ya Migori Okoth Opado obekuru byara iguru oyobokurumi amangana yo asenjera yobwikirano Amalietana Dennis Zadok abantu 2013 nigo batukire n'oburwaire bwa corona aiga Kenya maiga yokolengwa asiga gichinsa emerongo ebere na inye echaetire ekagukwana litukolia lero ekraninga ukwanera ense ya Kenya umurai wense Uhuru Kenyatta nigatebanga gwikaromoniga abantu batukire n'oburwaire bwa corona aiga Kenya nigo bale chiribu emerongo 33 amo na 15 noyomo abwasatebanga abantu batano nigo basirie obugima nonyera bo chinga kiechechyo Uhuru Kenyatta nigo atebanga injira oburwaire obubokorrekana sense ya Kenya kuna gokeana bole na kuburia abantu kugendera kubwete majiko elio oburwaire obukubwikyo mwelio kuranda asense ya Kenya abahunjuriya balia bakonia chianga aiga Kenya anene chiria chia mitumba mbali ne sababu yokogoka maega yomurai wense Uhuru Kenyatta kurusi bitango biri byabegitwa bulitangani ase omonjuriyo obwo kagukwana litukolia lero ase enyumba yomurai wense Uhuru Kenyatta nigo atebanga abahunjuriya abo bono mbale ne sababu yokwiranira bokoreri wabo magega yokorrekananga ebinyinyi by'oburwaire bwa corona mbichiko genda gokeana ekinga kiechikyo Uhuru Kenyatta nigo anjira abantu emyeyemo oika ase amatanga ase ne kinyangi na baraboni go atebanga bono wikiraboniga abantu baranchiri wikasi kinyangi na matanga nigo barabe emya eyemo na atalibu na bulitanga ni ekira abantu 15 barenge wanchirwa wikirana emyega engabuneyo kinga kiechikyo Uhuru Kenyatta nigatebanga kavyo nigo iragendera samatuko emerongo 3 ali mutwe eyo ego chaka chinsa isato chagutuko wika chinsa 10 chilituko likubwatia. Night clubs shall continue for a further 30 days. However, the prohibition against the sale of alcohol by licensed hotels with residents is today vacated. In the next 30 days, I have also directed that the Ministry of Health, in conjunction with all bar owners, will develop self-regulating mechanisms as part of their civic responsibility to their clientele in order to allow their resumption. 3, that the closing time for restaurants and eateries be and is hereby varied by 1 hour from 7 p.m. to 8 p.m. effective the 27th of August, 2020. 4, in accordance with the recommendations of the Muwaziri w'ekibesa aiga Kenya Ukuru Yatani nigatebiringa wizara yobochemu nigo yanyorete chibilioni 22 eliokurwani oburwaire bwa corona aiga Kenya akagukwana litukolia lero Yatani nigo atebanga chibesicyo cyabere kigutumika asenjira yabene no nyobututukano bole aroro nigo atebanga nigo obutuki bogendera tokokorwa iguri chibesicyo cyotebekana nga cyasire kurwa sekancha cyo kurwania ose ekancha yokurwani oburwaire bwa corona aiga Kenya nonyinabo nigo abuli abakenya kogendera gutwara omulembe ekero oburwaire bwa corona bogendera tokorwaniwa na gotebanga onsi naike omwelio ekiombe yokurwania obukurumi aiga Kenya EACC yorosagia rwe county ya Kisii litukolia lero nigo ekiombe kyo kyamubeka byara mukavana we county ya Migori Okoth Opado amana bana baye bane ase ogotebekana gukuruma kibesa
ekyo kiri kimilioni 52 nonyera bwa buli tangani omusoli monne bwa serikali Nuruddin Haji niko arweto guchika nga omugavana uyu nikabureta kubekwa byara abo ase mambia ya lero niko omugavana uyu Okoth Opado eira gweka goikasi chiabisi chokurwali obukurumi aiga Kenya kulende urosagia rwakisi na Kenya ya niko airwa goika ase county ya Nairobi ase chiabisi chinene chokurwania obukurumi na kulikia statement gose orogoti euro ya magana yo agotebekananga na kurumete chiwesa chiri chimilioni 53 abasahe kurwase county ya Nyamira inse yo mwafu ligosa ekyombe keria kemanyakarete nga sisi mayouth niko bamoire mugavana we county ya Nyamira John Nyarama amatuko 18 yoka eliyokuyagana amangana abo onyatalibo barangelie okurubekana konde ase county ya Nyamira bagukwana lituko lya lero bakurawa na Vitalis ritimo korwa ase ekyombe ekyo kya sisi mayouth niko batebanga babere bagwa apply konyora chitenda ase county yo kolengana n'ichikoli yetetiwe aiga Kenya mwaka gw'ekirubere na kwa 10 ngaba sahe niko boreta konyora chitenda ase serikali ase kerengo ke 30 iguri yemia kolende chitenda ekyo bataranyora wikabono niko batebanga matuko 18 gakoera onyumugabana we county eyo John Nyarama tarasonsora manganayo lero niko abasahe bonsi n'abantu bande bagochia kurubekana ase county ya Nyamira como ogikeria omugavana oyo asakugenda maminja anelichiko oikrabo omwanchwa omurigeria we TV ya AGR na ngo yabuturira mangana amaya asenchira yo wikirano bonateka aiga SMS eto yobarya litukeli gari lero oika abwankyo nigongo kugareria oburigerie obuya akogarato chingalero chinsa nigo chigendereta komyokia tingonyara ko eterachi SMS chirimo ko ndikira gochega sumtandao AGR litukeli gari lero kolende nigongo kubaganiria chingaki chingia na endegendera gutubwatia amangana amaya aiga ase TV yeito ya AGR nigonko gusaba epato nere nsabo erikirenga subscribe onyagotegete koba omamembo ito gusumufuasi ito nigonko gusaba ogendega bwase erikirenga subscribe elindo likune agotebenga subscribed iko tayari kwa bere member yeito gusumufuasi asura bego konyora amangana amaya andonsi asole unagwataka kwa SMS ito yoboralia nigonko bakanelia chingaki ichingia marietane nigonkurukwa Dennis Zadok ayo naro amaya atekire ntogendere kumanyia amange kurwa AGR ekeumbu kyomugusi